naturaleza es muy hermosa, pero el mundo está en peligro. De las vacas a los árboles a los ríos, el medio ambiente está afectado por el calentamiento global. Para proteger el medio ambiente, podemos hacer un número de cosas. Una manera fácil de cuidar el medio ambiente es reciclar. Es importante que reduzca su desperdicio al no usar plástico y reciclaje. Otra manera de cuidar el medio ambiente es evitar deforestación en la selva. Es necesario que proteja los árboles porque dan oxígeno a humanos y animales. La última manera de cuidar el medio ambiente es conservar el agua. Para ayudar a los ríos, lagos y océanos, debemos reducir el uso de agua. Es mejor que tomes duchas cortas y apague el agua cuando se cepilla los dientes. Esperamos que podamos hacer de la Tierra un lugar mejor y necesitamos tu ayuda.